Hello guys, so bahai tongmai norok, kha khaio norok jotono kaham tongna hinwi. Channel o kwtal phaikha hinkhe subscribe khai all o chali khaina di. Haikhe bai rok chini upcoming romantic sad Kaubru music video phai tongo, haikhe o Kaubru music video o sobo sobo samung khlaikha tei bo YouTube channel o release wngnai, oborok saimana bagwi video no puilani hoite paithak jora nai tongdi. Haikhe bai rok chwng puilano saimanai o Kaubru music video ni title, title wngkha Salboi. Aboni pore chwng saimanai actor tei actress ni mung, actor o tongo Hiresh Reang tei actress o tongo Lakshmi, tei aboni pore chwng saimanai mo music video bo YouTube channel o release wngnai hinkhe Molsoi Production YouTube channel o mo music video release wngnai. Haikhe bai rok original video ni link description o rijak tongo tei mention khlaijak tongo. Tei video no puilani hoite paithak jora nai tongma bagwi belai belai khe hambai. Video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaina ta pokdi. Haino hai next video malai phinai. So jotono kaham kwrwng tongdi, bye.